Conseil de la sentinelle. Fruit qui jaillissait du couteau, beauté dont saveur est l'écho, aurore à gueule de tenaille, amant qu'on veut désensembler, femme qui portait tablier, ongles qui grattaient la muraille, désertée, désertée. Pénombre. J'étais dans une de ces forêts où le soleil n'a pas accès, mais où la nuit les étoiles pénètrent. Ce lieu n'avait le permis d'exister que parce que l'Inquisition des États l'avait négligé. Les servitudes abandonnées me marquaient leur mépris. La hantise de punir m'était retirée. Par endroits, le souvenir d'une force caressait la fugue paysanne de l'herbe. Je me gouvernais sans doctrine, avec une véhémence sereine. J'étais l'égal de choses dont le secret tenait sous le rayon d'une aile. Pour la plupart, l'essentiel n'est jamais né, et ceux qui le possèdent ne peuvent l'échanger sans se nuire. Nul ne consent à perdre ce qu'il a conquis à la pointe de sa peine. Autrement, ce serait la jeunesse et la grâce. Source et delta auraient la même pureté. J'étais dans une de ces forêts où le soleil n'a pas accès, mais où la nuit les étoiles pénètrent pour d'implacables hostilités. Marthe. Marthe, que ces vieux murs ne peuvent pas s'approprier, fontaine où se mire ma monarchie solitaire, comment pourrais-je jamais vous oublier, puisque je n'ai pas à me souvenir de vous, vous êtes le présent qui s'accumule. Nous nous unirons sans avoir à nous aborder, à nous prévoir comme deux pavots font un amour, une anémone géante. Je n'entrerai pas dans votre cœur pour limiter sa mémoire. Je ne retiendrai pas votre bouche pour l'empêcher de s'entr'ouvrir sur le bleu de l'air et la soif de partir. Je veux être pour vous la liberté et le vent de la vie qui passe le seuil de toujours avant que la nuit ne devienne introuvable. Le requin et la mouette. Je vois enfin la mer dans sa triple harmonie. La mer qui tranche de son croissant la dynastie des douleurs absurdes, la grande volière sauvage, la mer crédule comme un liseron. Quand je dis « j'ai levé la loi, j'ai franchi la morale, j'ai maillé le cœur », ce n'est pas pour me donner raison devant ce pèse-néant dont la rumeur étend sa palme au-delà de ma persuasion. Mais rien de ce qui m'a vu vivre et agir jusqu'ici n'est témoin alentour. Mon épaule peut bien sommeiller, ma jeunesse à courir. C'est de cela seul qu'il faut tirer richesse immédiate et opérante. Ainsi, il y a un jour de pur dans l'année, un jour qui creuse sa galerie merveilleuse dans l'écume de la mer, un jour qui monte aux yeux pour couronner midi. Hier, la noblesse était déserte. Le rameau était distant de ses bourgeons. Le requin et la mouette ne communiquaient pas. Ô vous, arc-en-ciel de ce rivage polisseur, approchez le navire de son espérance. Faites que toute fin supposée soit une neuve innocence, un fiévreux en avant pour ceux qui trébuchent dans la matinale lourdeur. Chanson du velours à côte. Le jour disait « Tout ce qui peine m'accompagne, s'attache à moi, se veut heureux. Témoin de ma comédie, retenez mon pied joyeux. J'appréhende midi et sa flèche méritée.
Il n'est de grâce à quérir pour prévaloir à ses yeux. Si ma disparition sonne votre élargissement, les eaux froides de l'été ne me recevront que mieux. La nuit disait, ceux qui m'offensent meurent jeunes, comment ne pas les aimer? Prairies de tous mes instants, ils ne peuvent me fouler. Leur voyage est mon voyage, et je reste obscurité. Il était entre les deux un mal qui les déchirait. Le vent allait de l'un à l'autre, le vent au rien, les pans de la rue d'étoffe et l'avalanche des montagnes au rien. Lutteur. Dans le ciel des hommes, le pain des étoiles me sembla ténébreux et durci, mais dans leurs mains étroites, je lus la joute de ces étoiles en invitant d'autres, émigrantes du pont, encore rêveuses, j'en recueillis la sueur dorée, et par moi la terre cessa de mourir. Ibrim. Le souffle restait attaché à sa maigre personne, comme un enfant se tient au bord d'une fenêtre ouverte, sans pouvoir se reculer ni s'élancer. L'étroitesse des dons sous l'horizon plaidait pour sa souffrance, mais le temps qui sait n'incommodait pas ses heures, non plus que le vertige d'être au monde. Quand mon ami Ibrim, le valet de charrue, fut porté en terre, quelque part une pendule d'angle 11 fois le remercia, lui, proche de la mer et rendu à ses vignes. À une ferveur belliqueuse. Notre-Dame de lumière, qui restait seule sur votre rocher, brouillée avec votre Église, favorable à ces insurgés, nous ne vous devons rien qu'un regard d'ici-bas. Je vous ai quelquefois détesté. Vous n'étiez jamais nu. Votre bouche était sale. Mais je sais aujourd'hui que j'ai exagéré, car ceux qui vous baisaient avaient souillé leur table. Les passants que nous sommes n'ont jamais exigé que le repos leur vint avant l'épuisement. Gardienne des efforts, vous n'êtes pas marquée, sinon du peu d'amour dont vous fûtes couverte. Vous êtes le moment d'un mensonge éclairé, le gourdin encrassé, la lampe punissable. J'ai la tête assez chaude pour vous mettre en débris ou prendre votre main. Vous êtes sans défense. Trop de coquins vous guettent et guettent votre effroi. Vous n'avez d'autre choix que la complicité, le sévère dégoût que de bâtir pour eux, de devoir en retour leur servir d'affidés. J'ai rompu le silence puisque tous sont partis et que vous n'avez rien qu'un bois de pain pour vous. Ah, courez à la route, faites-vous des amis, cœur enfant devenez sous le nuage noir. Le monde a tant marché depuis votre venue qu'il n'est plus qu'un pot d'os, qu'un vœu de cruauté. Ô dame évanouie, servante de hasard, les lumières se rendent où l'affamé les voit. Réception d'Orion. Qui cherchez-vous, brunes abeilles, dans la lavande qui s'éveille? Passe votre roi serviteur, il est aveugle et s'éparpille. Chasseur, il fuit les fleurs qui le poursuivent. Il tend son arc et chaque bête brille. Ôtez sa nuit. Flèche, risquez vos chances. Un météore humain à la terre pour miel. Des premiers instants, nous regardions couler devant nous l'eau grandissante. Et effacer d'un coup la montagne, se chassant de ses flancs maternels.
Ce n'était pas un torrent qui s'offrait à son destin, mais une bête ineffable dont nous devenions la parole et la substance. Elle nous tenait amoureux sur l'arc tout-puissant de son imagination. Quelle intervention eût pu nous contraindre? La modicité quotidienne avait fui, le sang jeté était rendu à sa chaleur, adopté par l'ouvert, poncé jusqu'à l'invisible, nous étions une victoire qui ne prendrait jamais fin. Je désire terminer ma lecture par deux poèmes de Charles Cros, poète qui vivait au siècle dernier et qui m'a toujours été cher. À ma femme endormie. Tu dors en croyant que mes vers vont encombrer tout l'univers de désastres et d'incendies. Elles sont si rares pourtant mes chansons au soleil couchant et mes lointaines mélodies. Mais si je dérange parfois la sérénité des cieux froids, si des sons d'acier ou de cuivre ou d'or vibrent dans mes chansons, pardonne ces hautes façons, c'est que je me hâte de vivre. Et puis tu m'aimeras toujours. Éternels sont les amours. Dans ma mémoire et le repère, nos enfants seront de fiers gars qui répareront les dégâts que dans ta vie a fait leur père. Ils dorment sans rêver à rien, dans le nuage aérien des cheveux sur leur fine tête. Et toi, près d'eux, tu dors aussi, ayant oublié le souci de tout travail, de toute dette. Moi je veille, et je fais des vers, qui laisseront tout l'univers sans désastre et sans incendie. Et demain, au soleil montant, tu souriras en écoutant cette tranquille mélodie. Liberté. Le vent impur des étables vient d'ouest, d'est, du sud, du nord. On ne s'assied plus aux tables des heureux, puisqu'on est mort. Les princesses aux beaux rables offrent leurs plus doux trésors, mais on s'en va dans les sables, oublié, méprisé, fort. On peut regarder la lune tranquille dans le ciel noir, et quelle morale? Aucune. Je me console à vous voir, à vous étreindre ce soir, amie éclatante et brune.